Principality yn cefnogi ein cymuned. Genod y gân Bro Gadlas yn agor i'r rhaglenw gyda'r darn gosod. I ail ddarnw yw gwaith y Soltan codau Sipsi Fach.
Mapsi fach, gwaith y Soltan Codau. Cafodd y merched ail ar y gystadleuaeth hon yn Steddfod y Bala ac yn cloi i'r rhaglenw pedwerydd darn genod y gan yw gwaith Gareth Glyn, bwthyn cadirondol o Dirion Dir.